yengbiyo situmi blausi khawda matam kyam sangani masini lamu yi punsi awaba nangba Hello guys, welcome back to my camera channel. Asi ai laser basi khogi nongna thomat kraba lau singi adu ising yindi yengba sajabani hojek manipur da wariba khogi lau singa se loina hunsilak laba matam asida ising numit mari ne mangale leptana su khibna maram oraga khogi ayam lofam singda sing thumbagi adu balamui singda yamna khudong sa da mayawna badu ayam phon do chage Nabu singa jam nei sida kira thami bising ji akhoi ki ising sida thumduna mangi dirmakta kira ga thami bani yang piu mem the form sing je ising je ai kuru gi makha kubong gi saruk ki thumme maram sina koi gi low sing je hana na mul le re low sing je loina kem matam deu salak le ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯑꯌꯥꯝꯕꯁꯤꯡꯗꯤ ꯂꯣꯏꯅ ꯃꯨꯟꯅꯔꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯏꯁꯤꯡꯅ ꯊꯨꯝꯃꯒ ꯂꯩꯕ ꯃꯔꯝꯅ ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯈꯥꯎꯕ ꯌꯥꯗꯗꯅ ꯑꯗꯨꯃꯛ ꯀꯦꯝꯕ ꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯤ ꯂꯧꯐꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯑꯀꯟꯕ ꯅꯨꯡꯁꯤꯠ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯇꯨꯊꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ Hello guys, welcome back to my channel. Ngasi ani chajari khoigi nong chubna maram araga sing chawduna leikhaba khoi lau sing du yengsam chapani ana paijar bisi yopak asina sing leramba jing phatharu gena chapani